j'entends encore la voix. Ici vient de réveiller ton oiseau familier sur des milliers d'yeux clos. Mon oiseau, c'est la chouette, aux entournures de déesse, la vraie tueuse des couleurs. La chouette au regard précis, dans la terre meuble de ses plumes. J'y gagne, il me l'a fallu attentive, au peuple que je réunis. Le sablier vide, offerte au renard parti depuis longtemps, par les rues encombrées, reprenant ce qu'elle avait donné de plus précieux. Le sang ne tachait plus jamais sa robe. Il eut plusieurs de ses amis pour le remarquer. Des fleurs pareilles à des souliers, dans la montagne, faisant corps avec les roches tendres, ou bien dans les bois de grande chasse, dans les buissons proposés aux lumières, comme un os à la gueule éblouissante des chiens, une toute petite maison cartilage, fascinait encore quelques crocs nouveaux, tendus vers la première proie. Au milieu de la salle d'honneur désaffectée, de grands bambins croissaient, encouragés par leurs nourrices et leurs mamans, des saintes obscènes. Ils ressemblaient à des dindons géants, leur coquille natale à leurs pieds. Les tulipes des cafés se fanaient. Je répète qu'il était 8 heures du matin, 1 heure à s'en aller par les rues maintenant vides, comme des cendriers vides. Et quel âge avez-vous? Parlons de la jeunesse. Perdons notre jeunesse. Rions d'elle, elle rit, la tête à la renverse. Le rire est plus fort que dire. Les formes fines qui nous tentent, encore. Ces formes hypocrites, si changeantes et si mal fardées. Dans elles, nos mains de beurre frais sont embarrassées, et nos lèvres de bronze, immortalisées par le chant, honteuses, balbutient des adieux, incompréhensibles. Une scie qui se brise. Au présent, sans chanson depuis longtemps, fleurs cultivées, fleurs vendues, oh les belles vertus abstraites. On a beau se laver, on ne se voit plus, bien tranquille dormir dans un lit de cendre, à l'abri de tous les lendemains. Il n'y a plus de sortie, plus de jour entre les maisons. À chaque fenêtre une blatte d'or, le bonheur après la mort par enseigne. Les jeunes au charme renversant, les vieux aux chaînes puantes, qu'ils se rassemblent. Les autres s'éveillent malgré eux,
Leurs fronts, leurs ventres sont ridés, mais le feu les attire encore. Hors de tout sauf de la misère, alertes, ils ne veulent pas croire à l'immobilité de leur sang. Les maîtres, au fort des rires secoués, dans un cuvier de plomb, quel bien-être d'avoir des ailes de chien qui tient un oiseau vivant dans sa gueule. Allez-vous faire l'obscurité pour conserver cette mine sombre? Ou bien allez-vous nous céder? Il y a de la graisse au plafond, de la salive sur les vitres, la lumière est horrible. Ô nuit, perle perdue, aveugle point de chute où le chagrin s'acharne. En vase clos. Tout il nous faut amener tout à ce moment de compagnie mêlée et vidé par les murs protecteurs. Dans ce globe d'herbes tiraillées par des oiseaux d'orgie, si prétentieusement inspirés des rayures de cette fausse prison, que fait la blonde assise, voile visible pour réduire les nombres. Extrême marche, ce ne sera pourtant pas pour aujourd'hui. File le plomb galère. La faible cloche des poisons ne parvient pas jusqu'ici. Si l'on ferme ses yeux sur l'homme et sur la femme, venez tailler le bois de rose de la nuit et lui sculpter des fleurs faciles, tout à l'image d'un désir. Ce que vous avez de bon, de mieux, de délectable, c'est juste, nous voulons le cacher des étoiles. Chassé. Quelques grains de poussière de plus ou de moins sur des épaules vieilles, des mèches de faiblesse sur des fronts fatigués, ce théâtre de miel et de roses fanées, où les mouches incalculables répondent aux signes noirs que leur fait la misère, poutres désespérantes d'un pont jeté sur le vide, jeté sur chaque rue, sur chaque maison, lourdes folies errantes que l'on finira bien par connaître par cœur, appétits machinaux et danses détraquées qui conduisent au regret de la haine, nostalgie de la justice.